wythnos hwn, mi godwyd plac I gofio a nodi ymdrech fawr hir, un par, Eileen a Trevor Beasley, I sicrhau statws i'r iaith Gymraeg, pan yn 1952 wnaethon nhw wrthod talu treth y cyngor gan nad oedd y ffurflen yn Gymraeg. 8 mlynedd, 16 achos llys a 4 ymweliad gyda'r beiliaid I gymryd celfi o'i cartref, a do, mi gafwyd ffurflen ddwyieithog, ac mae'r dyrfa wedi dod I nodi'r achlysur. O'n i'n nabod lot o pobl, y Cymdeithas Treftadaeth Llanelli, y pobl oedd yn gosod placiau glas trwy Llanelli I gyd. Ac o'n i'n awgrymu iddyn nhw beth am mynd ati I cael plac glas ar cartref teulu'r Beasleys yn Llangenach. Oedd y stori nhw wedi ysbrydoli fi I dysgu Cymraeg. Do mi ysbrydolodd brwydyr Eileen a Trevor Beasley nifer fawr o Gymru. Beth felly o atgofion plentyn o'r frwydyr? Wel, fan hyn ges I yngeni, a ges I magu fan hyn am y 10 mlynedd cyntaf nos. Ac oedd e'n blentyndod hapus iawn, mae rhaid dweud. Hyd yn oed pan o'n I wedi colli rhan fwyaf o'n celfi ni, ac o'n I fel plant hyd yn oed yn deall yr rhesymau. Oedd mam a dad wastad yn gofalu bod nhw'n gweithio ni pam oedd hyn yn digwydd. A mae plant y synwyr eitha cryf o gyfiawnder, beth sy'n gywir, beth sy'n ddim yn gywir. Ac I ni fel plant, o'n i'n gwybod bod y ffaith bod ffurflennu'r dreth just ar gael yn Saesneg a pawb yn Llangenach yn siarad Cymraeg, oedd hwnna just ddim yn deg. Fe enillon nhw'r frwydr yn y diwedd ac o hynny, fel I ni gyd yn gwybod, dechreuodd ymgyrchu dros yr iaith. Ac mae Glendon Davies a ddadorchuddiodd y plac ac a gafodd ei fagu yn Llangenach yn cofio'r ymgyrch. Dwi wedi byw yn y pentre eriod, a wrth gwrs o'n i'n yn yr arddegau, a wy'n cofio yn blaen, oedd I ddim yn rwydd, ond nhw'n gwybod beth oedd ei blaen nhw a sy'n yn ymladd erbyn cyngor Tref Llanelli. Ond nag o'n nhw'n meddwl bydde y bobl y pentre felly yn ei gerbyn nhw. A nhw'n testyn sport weithiau, a mae cwylydd yno felly bod fel o'n I wedi ymddwyn atyn nhw. Ond heb I neddi, I ni wedi dod yn well. Mae pethau achos nhw wedi dod yn tipyn yn well. Ac mae'r stori dal I ysbrydoli. O'n I mewn cyfarfod anregu I Eileen Beasley a dyma fi'n clywed y stori ac o'n i'n meddwl mae hon yn drama. Brwydyr mam ifanc ydi hon ac oedd hi'n neud o'n yr amser caleta yn ei bywyd. O gen I un plentyn bach, oedd hi'n disgwyl plentyn arall, oedd hi'n sefydlu tŷ, oedd hi gwri yn gwaith glo. Ac o'n i'n holi'n hun, wel, swn I wedi neud o am flwyddyn ella, ond swn i'n mynd I lys 15 o weithiau a dal ati am 8 mlynedd. Mae Nghara Thomas erbyn hyn hefyd wedi sgwennu nofel yn addas I blant tua 10 I 12 mlwydd oed yn seiliedig ar stori'r Beasleys. O'n i'n meddwl bod yn bwysig sgwennu llyfr I blant, neu bobl ifanc, achos mae angen trosglwyddo'r neges i'r genhedlaeth nesaf. Dwi'n credu bod plant yn deall materion fel hyn pe mae o'n cael ei gyflwyno mewn ffordd gynhyrfus. A dwi'n credu bod o'n andros o bwysig rhoi straeon fel hyn, hanes diweddar Cymru I blant, achos mae o'n I ysbrydoli nhw ac maen nhw'n rhoi balchder iddyn nhw bod nhw'n Gymru. Wyt ti'n cofio teulu'r Beasleys yn gwrthod talu'r dreth a phobl Llanelli'n gofyn y ffyliedwl I beth. Ni wedi cael dod mewn I stafell ffrynt tŷ'r Beasleys a mae'n deimlad anhygoel sefyll fan hyn yn yr ystafell lle roedd Eileen a Trevor Beasley yn trafod beth I wneud nesaf. Y plant yn fach a dychmygu'r bailiffs yn dod i'r drws. O'n I yn teimlo balchder mawr pan o'n i'n fach bod mam a dad yn wneud y safiad yma. O'n I yn teimlo'n brawd iawn ohonyn nhw.